Cov no ces tes ci thiab tes laus ok lawm tuaj txog. Tuaj txog tsis nkawd tau tawm los li. Tsis, nkawd ho tuaj txog ntua na. Peb tab tom nce tsheb ces nkawd hu, nkawd tab tom, nkawd cia tuaj los nkawd tsis tuaj nej. Tus li tas. Nyab nkawd tuaj. Ub, nyab phim tuaj sau ntawd tiag. Ua ti no. Nyab tseem yuav pob kws thaij. Cov qab zib los cov dawb na? Cov dawb daj cov dawb. Pob kws nplog. Nplog hau nplog nyiam. Lub coj tuaj ntawd nkaus loj ntsog yom. Tsis, tsis ho ncaws no, phim nyab. Nyab, nyab ho coj txwv ntsej aiv los li. Ua yawm txiv os, rau lub qhov dub. Ua nej yuav mloog thiab los? Kuv nws noj pob kws nyab. Ua pob kws quav npua sam. Mas koj kuj nyob hauv tsev. Plab zoo nkauj tsis pom. Ob hlis ua nyab. Neb sib yuav kiag neb twb tuaj, neb tsis tau peb hlis. Muaj plaub hlis, nws muaj plaub hlis, wb sim laib peb hlis no, tab sis nkaus tuaj nyob hauv Vias no twb laib peb hlis tias plaub hlis thiab. Peb hlis os. Twb them nyiaj peb zaug twb ntau plaub zaug rau lawm. Nkaus nyab, nyab mas lub sib hlis no. Maiv Lauj ua thiab tsis yog. Kuv dab laug mas hais lus. Ua li koj laib mus nqa tuaj xaiv loj. Phauj saib zoo nkaus lawv xaj teb chaws Nplog nyab, phauj no. Lub zos ncuav no na, peb yuav, kuv twb tso ib txhuv ces yuav tseem tsub. Ua cas muaj ib pob ntaub npog qhov ncauj ntawd? Nyob hauv los. Plaub ntev mas tsis tshua khwv ces khwv lawv laus lawm qhov nab dua. Xav luag dua. Koj pom no thaij daim tim tod, ntoo tais nyob ib tug xwb, kuv thiaj tias hle kiag cas tsis ua lub no li. Hle los hle los, peb kuj rau taw cub. Peb ua tsauj thaum sawv ntxov no saib tas tsis tau mus. Peb ua tsauj. Ab ntsis os, tawm los ua ntawd pob tw tso. Ok. Pob tw xav li na. Tsam no ces dab Yej thiab kuv tus txiv nkawd mus rau taws cub ncuav no na, cub mov coj los mus. Rau taws cub ncuav coj mus sim lub cav ntawd ntag. Es puas tau koj twb nyuam qhuav rau tuag na. Thaum qhov cub na. Ces niag thaub no, tseb kaub no ne. No ces neb thiab nyab thiab niam hluas peb ho los tuav ncuav. Cov txiv neej tsis nyob tas ces peb muab lub kaub no ces lawv tsis nyob los peb yeej tuav tau noj li. Ua laib os. Laib, coj paj lug. Laib, 15 yam nkaus. Qub lawm. Tus thib ob peb, tas peb tuav lawm ib ce peb muab puab lawm ces tus puab ces peb mus nqa cov no tuaj lawm. Ces ob tug tuav. Muab no kuv rau ib tug zog. Nkaus ib qho nplooj tsawb. No ces los kam tias, ub, cov no kub kub. Puas loj loj kaub thiab? Nkaus qhov no koj loj tsi? Qhov no ncuav. Los koj tsis muab saib qhov dab tom, kuv pom loj qhov no hlau thiab qhov no koj, dais li ntawd koj, dais koj. Tsu no ces yog tsu thib peb los no. Tsu no ces nkos tshaj plaws li. Tsu no nyob hauv qab kawg nkaus ces nplaum nplaum, ntxim qab tshaj plaws. Ua kuv maj kham mas qab. Li ko mas laib koj mas. Li ko ib pliag ces nws zaj los ces nws twb tev laib los koj yim xwb. Laib ib qab phiab no nkaus ces peb twb pob laib ib tag tom no thiab. Ces pob cov no. Pab ntxhi sawv ces kuv niam thiab kuv nyab Looj thiab tais Cib lawv los mus puab xwb tsam no na. Ces koj mas yog tev tsis tau. Tsis ib tsom lub dib qab qab tshaj plaws yom. Qhov wb sib nce qhov ntawd mos. Na txav dib na, na. Tej, txav dib txav mis ces nws luag ua zoo. Qab kawg no ces kuv xaiv ntawd no los. Muab los, tso los. Kuv los, kuv hu. Ces nej nyob tsis muaj kuv rooj xaj yom. Qos dej na, yog no kuv me, qos dej qab kawg, qos dej qus yeej qab. Koj me tau tsheb tau cov ub yus txiv los na. Tsheb, tsheb na, nkaus na tsis tau. Keeg huam no yom, ua huam na. Tib pag na, tib mos tib lab plaws. Peb mus pais su li tag, su tej na, tej pab zoo nkaus li. Muab cov no tsis cov nqaij. Neb twb cub ne. Plab hauv. Plab hauv. Thaij koj lub tsheb tod puas laib? Txawv txawv no. Xav tias sim dub dub tuaj. Tsis zog. Lub nyem rau na. Nqus tshuaj ces nyem rau hauv. Mob taub hau, raug dab tsi Ab Lig thiab Paj Yeeb thiab Kam nkawd thaum mob kuv tsis tau zoo noj tshuaj ces laj kiag ib pliag ib pliag no. Nws tuaj mus ntim tau dej tuaj pem. Ntim dej tuaj hliv rau peb haus pem nws. Zaum kuj mam mus li no. Koj plaub hau dub ntab koj los xuas xuas yog. Thaum mus xav khiub los. Peb tuav kam peb dab ncuav peb lauj kaub, los plaub lauj kaub tiag. Mob mob taub hau. Nej twb ua ib ntsis ntag. Lam tawv nws khauj no hauv naj muag na. Cov tes cov tes ces cov tes kiag na. Tej twg noj twg mam muab pov tseg thiab. Cov tsis nyiam cov nyiam noj dab no mas wb ces wb sov noj li. Nej rau ib me ntsis rau cov me nyuam mas. Cov nqaij os xwb, cov nqaij os. Ib leeg ob daim nqaij os rau tod lawm no. Nqaij os. Muab ib lub phaj rau cov, koj ces ib sab koj kiag xwb. Mis nqa noj sev pais. Me rau nqa noj sev pais. Koj kuj muab, koj muab qhov qwj ntug mas yog lawv noj qwj. Koj xwb. Mov nws na. Noj tiag. Tib pag mas noj kom ib nyuag tawv tsawv yam vim dab laug pem kuv thiaj qab os. Cov muag me me yus lwj, ok. Koj no kom raug ib yam mus tuab ntoo na ces qab zib mas kuv thib ob hlo. Ces noj mov tag ces lub kaub tais diav pawg lug no lawm. Kuv mam li ntxuav. Ua tsaug phauj, phauj. Ua tsaug koj tseem muab ob pob ntawd twv kuv thiab os. Phauj tias nej kuv tsis tau laib phauj. Mas no phauj muab ob pob rau kuv. Ces lub tsu no na, lub tsu no yog tsu me xwb, peb kam tuav yog peb lwm diam mas mam tag. Peb dab ncuav mam laib ib phiab no. Ces nyab Looj nkawd tsis kam ua thiab nkawd ces nkawd mam tuaj noj tim no no ces nkawd mam tias nkawd tuaj noj tim no no ces nkawd mam tuaj noj tim no. Hmo no ces ok mob taub hau ces kuv mam rov qab mus pw tim tais cib nkawd no. Ces peb pab mus tim cib dua. Qab heev kuv mam hais los. Ua tsaug tshaj plaws mas. Tsaug phauj. Ces phauj tias npaj ib nej laib ib hnab mas no yog nej phauj rov qab muab ib hnab nej ces kom muab ob hnab rau kuv, kuv tsis laib nws phauj muab ob hnab kuv. Ua tsaug phauj xiam ntias. Neb tsib khwv kom ntau ne. Cov no ces tais laus thiab tais cib lawv rov qab mus. Ib siab mus, tsis nrog kuv pw os. Tag kis koj pais hauj lwm, koj pais hauj lwm ces. Noj qab noom tas phauj twb yuav qab noom los kuv twb kib nkawd noj qab noom. Tais laus tsis muaj nyiaj. Tais laus tseem tuaj nrog koj pw tim no, koj tseem sawv tais laus lawv nyiaj. Ok, taub hau ob hmos, taub hau phauj mam tuaj tos koj. Mus tsev tas li thiab. Ok, muab taub hau yees txog muab tshuaj ok na. Tais laus. Ok, koj no ok pais. Yog tias me khiav zoo taub hau ces kom paub tuaj tos tais laus na. Khiav zoo taub hau tso. Tag kis tej yog me khiav zoo taub hau ces neb tos kuv, tos kuv nrog neb pw na. Mam pais ne os. Mam pais. Koj mam tu kuv. Pais, pais ces peb mam los sib ntsib lub sij hawm tshiab os ib tsoom phooj ywg. Nyob rau nej sawv daws na.